Hona le nonyana eo ke batlang ho bua ka yona ka jeno re kile ra bua ka yona. Mme a kontumelle ke kgutlele ho yona hape. Nonyana yena ke ntsu. Motho e motle ntsu. Ke nonyana e nngwe e mmakatsang. Ntsu a e tshabe mathata. Ntsu a e tshabe maima. Ntsu a e tshabe o shebana le ntwa. Ntsu a e tshabe o shebana le difefo. Ntsu a e tshabe dikgohola. Ntsu a e tshabe matsatsi a boima bophelong ba yona. Ha moya o le matla o le kgahlanong le yona. Ntsu a e balehele moya ono. Momamedi ntsu. Nonyana yena a e balehele moya o matla. A e balehele setsokotsane. A e balehele lehodiotswana. A e balehele sefefo. Ntsu ha e bona moya ebile e utlwa moya o matla. Ntsu e nka hore jwale moya ona ke monyetla wa hore ke etse ntho e nngwe e itseng. Hobane mathata a tsamaisana le menyetla. Ka hara mathata hona le monyetla o mongwe o itseng o ka o fumanang. Jwalo ka ke bua le wena motsotsong ona, ntsu a e balehele moya ona. Ntsu a e halefe. A e halefele bothata bona bo e tobanang le bona. E shebana le bona ka otlollo. E motho e motle ntsu e kena hona moyeng o. Ebe moya ona o ithusa hore e phahame e fofele hodimo. Ha moya ona o le matla haholo ka baka la pheo tsa yona tse kgolo. Ba re ntsu motho e motle. Ha o le jwalo ho ena le bothata bo jwalo e phamisa pheo lena le ka lehlakoreng le letshehadi. Ha le phamisa pheo lena la yona. Pheo lena la yona le fa matla. Ba re le fa matla. Ho tloha mono e be e bula pheo lena la letsoho le letona. Jwale ntsu ka nako eno e fumana matla. Bothata bona bo shebanang le bona bo fa ntsu matla. Bo fa ntsu sepheo sa ho phela. Bothata bona bo shebanang le bona. Ntsu a iphumana hore jwale ke lokela ho phela. Ho thwe ka nako moya o tlang ha bohloko. Ka nako moya o binang mane sepakapakeng ha ntsu ntse e fofa e tsamaya iphuthulla dipheo tsa yona. Ba re ha moya o bina. Ba re ka nako moya o binang ntsu e kgona ho bona hantle. Ba re ke ka nako e shebang hantle
e kgona ho gogola hantle ke tla ka puo ya rona ya kwano jwale e ya gogola hantle e sheba hantle e ya gogola hantle e sheba hantle mo e yang teng ha e ka sheba fatshe mane mo e ne le teng e kgona ho bona ntho e feng kapa e feng ba re ha moya o bina ba re ha moya o bina ntsu e utlwa moya ona tsebeng tsa yona ba re moya ona o e leng sefefo e leng hodi o tswana o fetoha sefila o fetoha sefila o fetoha sefila o fetoha thapelo tsebeng tsa ntsu motle bothata bona bo re leng kare ho bona bo lokela ho fetoha sefela bo lokela ho fetoha sefela bo lokela ho fetoha sefela pelong tsa rona bo lokela ho fetoha thapelo pelong tsa rona e seng dikgoka e seng ntwa e seng dieta e seng thipa e seng sethunya e seng ho ngala e seng ditlhapa le dipuo tse hlabang pelo ka lapeng wa bona ha o le tjena jwale o hloke hore monna a tlame jase ya hae a tie ha o le tjena o hloke hore mosadi a tlame tjale ya hae a tie hobane ho hobe ka jeno ha e sale maobane empa le ha o le jwalo matsatsi ana thata a tla feta matsatsi ana boima a tla feta nako ene boima e tla feta e tlameha hore fete motho e motle ntsu ha e utlwa molodia ha e utlwa moya e utlwa sefefo sena tsebeng tsa yona moya wona o fetoha sefela moya wona o etsa hore ntsuwa e phahamele o feta moya wona o etsa hore ntsuwa e ikutlwe hore jwale ke nako ya hore ke lwane ke nako ya hore ke itwanele bophelong ntho nngwe hape ntsu ha e kopana le bothata bona ha e kopana le boima bona e a ipolella hore jwale ke tluile mane moo ke ne ntse ke kgathatswa ke dinonyana tse sa tsebisahaleng e re jwale ke suthile pela tsona e re jwale ke phahame ke leveleng e ka hodimo ha wa bona ha se ile mono ntsuwa ha se fihlile boemong bono ntsuwa ha se phahame jwalo e se e suthile mo ho sa jwang teng e suthile ditabeng e suthile mo dipuo di utlwisang bohloko teng e suthile mo na le ditlhapa e suthile mo na le ditsebo e tsamaile ntho nngwe hape mommamedi a ratehang pele ke ya pineng moya wona ha se ile mokhore hona bothateng bona bo ileng kare ho bona ba moya e khona ho dula nako e telele hodimo sepakapakeng hona moyeng ona e khona ho ba mono nako e telele ntsu a e tshabe mathata
ntsu a itsabe moya o matla a itsabe sefefo se tsukwitlang ha bohloko ho thwe e kgona ho dula mono jwale e be bula phio tsa yona ha e bula phio tsa yona e bolella moya ona hore nna ke ntsu ha ona mo tankisa teng nshebe ke phaphalla jwang ka hodima hao sheba maphio a ka hore na a jwang ka hodima hao ha o sheba nako ona jwale metsotso ke robedi a ntle fela ho leba horeng ya 10 ka nako e sa fediseng pelo ke tlabe ke lata Moruti lefu Maine. Motho e motle bophelo bo na le matsatsi a boima me bophelo ha bo batle le kwala ha o tlameha ho ba le kwala bophelong momamedi bophelo ha bo batle mosadi kapa monna ya lahlang tshepo ya fellwang ke tshepo fela hara nako ha ona motho a ileng a re bolella hore re tla phela ha monate lefatsheng ahayo me ha ona motho ya tla hlola bolella mang kapa mang hore lefatshe le monate le meutlwa lefatshe mafelong a beke o ile a hlalosa Mofokeng e motle a re tshehlo e teng lefatsheng empa tshehlo yena qetellong muutlwa ona wa lefatshe o ile wa rwalwa ke Jesu sefapanong mathata a bile teng tshimong ya Edene a bile teng tshimong ya Edene mathata mme moruti wa ka Mofokeng ha bua ka Sontaha a ona mathata ano Jesu ile a ba teng hape thuteng tshimong ya lehata a khutlela hona mane mo mathata a neng a le teng o nkile meutlwa o nkile ditshehlo a di rwala hlohong a ba hona teng mane mo mathata a ileng a e ba teng tshimong o mathata a ileng a qala teng a ba teng hape ntate Maine ke tla ho wena tsatsi le leng mo presidente a tsebalang a holomane America ka lemo sa 1960 John Kennedy o kile a fana ka puo e matla haholo le tshweleng le neng le mane Alamo San Antonio ka Texas mane mo masole a mga Amerika a ileng a hlolwa ke masole a Mexico itsa qeta ho fana ka puo e otlang pelo John Kennedy a qeta ho fana ka puo e matla mane Alamo yaba o ya ho mosadi e monyaneng a le teng mono sebakeng seo a mmotsa potso a re ke qetile ho bua a re ke qetile ho bua le tjhaba sena se leng mona ke batla ho tswa ke batla ho tsamaya
a re back door e kae? John Kennedy. A botsa motšheno a re back door e kae, ke batla ho tswa ka back door. Utlwa ba mo araba ba reng? A re ho yena ha no ho ena le di back door kwano mona Alamo e ka be ho sena bahale. A re ha no ho ena le di back door, ha back door e ne e le teng mona Alamo e ka be ho sena bahale. Ntate wa ka o ska batla ho tswa ka back door lapeng la hao, o keke wa fetoa mohale baneng ba hao. Mme wa ka o ska batla ho tswa ka back door lapeng la hao, o keke wa fetoa mohale lapeng la hao. Bophelo ha bo batle batho ba tswang ka di back door. Bophelo ha bo batle batho ba kenang ka di back door. Tsa mo botsa mosebetsing mo batho ba ileng ba kenywa ka di back door, o tlo bona hore mosebetsi o mobe jwang, o nyonyeha jwang hobane batho ba kene ka di back door. Mo ho kenwang teng ka di back door ha ona ntho e lokang. Tsamaya motho o lo sheba mo batho ba ileng ba kenywa ka di back door. Tsamaya o ilo sheba mo batho ba ileng ba ntsha dintho ka di back door, ha ba sebetse ka jeno, ba dutse lapeng hobane ba ne ba ntsha dintho ka di back door, ba tshwarwa. Ntate Maine ke tla ho wena, Maine ke tla ho wena, moshane se mphumanele Maine, moya wa ka wa hana, pelo ya ka jwale ya lwana le maikutlo, lwana le maikutlo. Ha hona ntho tsa di back door mona Alamo. A re ha ile hore di back door ne di le teng Alamo, e ka be o sena bahale, e ka be o sena batho ba o re buang ka bona, e ka be bahale ba le siyo. A ra ke batle o ithute le o nahana hore back door e teng. A re tsamaya o lo shebana le mathata o tswang ho bua ka ona. Motho e motle, mommamedi a ratehang, ha eyo back door bophelong, ha eyo back door bophelong. Ha ona hore ntate wa ka o tla tswa ka back door bana ba o shebile ba lapile. Nahana botjha, ha ona hore o tla tswa ka back door mosadi a o shebile a kopa tjhelete. Nahana botjha, nahana botjha, ha eyo back door. There is no back door in South Africa, there is no back door in your home, ha eyo back door lapeng la hao. E tswaka monyako. Hi. Maine. Maine. Maine we. Ai, Maine. Ha man tlwele hle mon. Ai, Maine tlwele hle. Moruti wa ka, palama koloi, palama o tsamaye. Palama koloi Maine o tsamaye. Ba mo hanela Jeff Kennedy, ba ra una back door kwano mona, keke wa kopana le back door Alamo. Ha Motaung, moruti wa ka e mo. ke nyoloa lenaneo lena se le futhumetse. Hallelujah. Ke nyoloa modimo a sa bua le wena. Hi. O tloa mo a dileng teng. Hallelujah. Ya re ha o tshwara selelekela. Ai. Sena se dumang tlasa lentswe la rona. Amen.
utlwa mmina thoko a re o o mo ratiang thata bathong ao ba ya ikentseng motswalle amen and amen wa pelo e tshepegang tate Motaung ya re ha o ntso thatika ntumelle ke qale mona mo fitlhang o nneletsa dithapo teng a mopresidente wa 35 go wa United States of America John Kennedy a bua mantswe a wa re ha ona sebaka sa backdoor ai ore ha eba ho lona le batho ba neng ba tswa ka backdoor ba hale ba ka be ba le siya au ntate mai tate Motaung ha eba ho na le batho ba neng ba kgona ho nyenyeletsa nnete ke hore ba hale ba ka be ba le siya empa ba hale ba emela taba ena hallelujah ba hale ha ba tswe ka hare ho yona hallelujah ba hale ba dula ho fihlela e fela Moruti Maine tlhogo bua ba hale ha ba tswe ka hare ho yona tate Motaung re ke a dimemantswe ya John Kennedy amen ba hale ha ba tswe ka hare ho yona hallelujah empa ba dula ho fihlela e fela hallelujah re nakong ya lockdown tate Motaung ba hale ha ba tswe ka hare ho yona hallelujah empa ba dula ho fihlela e fela yes ba hale ha ba ya robe empa ba dula ho fihlela e fela hobane ba tseba bokgoko ba ho buka ba tseba bokgoko ba hobane re tshwanetse re duke John Kennedy o bolella mosadi ya hale ha ba tswe ka backdoor ba ka tswa ka backdoor o pepesa gore o le kwala amen o pepesa gore ka nnete ha ona ntate Motaung di-makeup ke sebedisa lentswe lena ha ona matlaka ho emela ntho ena amen John Kennedy o bua mantswe ana hore ha ona backdoor ha eba backdoor e ne le teng ke mosadi e mong ye wa neng a bua le yena a jwetsa John Kennedy Moruti Maine ha o pola mono a re ho yena John Kennedy o ke wa fana ka speech se skana monna man ya re ha o qeta wa mpatla backdoor are here in Alamo there is no backdoor are your backdoor John Kennedy face them man ntate Motaung mmeno ha abua le John Kennedy a re ha ona monyako wo motho a ka tswang ka ona are ha ona backdoor kwa mona a re ho na le monyako le mong fela ha ona backdoor Soweto mo wo re tlofa ka ona hallelujah a re o keke wa etsa puo e kana ntate Motaung mmeno a re a bua le mopresidente wa 35 hallelujah gore ha ona backdoor mona iyo ha ona mo ka tswang teng re a dula mona ntate Motaung moya o sontsukuditse a se mantswe ya John Kennedy ke mmeno gore ha hona mo motho a ka tswang le teng amen ha re batle makwala ai re batla emelang o na le pina e nang le ubino Afrika Borwa e re makwala a sale morao go ya rona aibo Maine go ya rona pele makwala a tsheshele morao makwala a tsheshele morao bua ntate wa go ya rona pele kakata ntate Motaung ya re pele o tla fihla go John Kennedy o kadile o bua pele ka ntse e leng yona eo re tlo ema go yona ka jeno lena bua ntate wa ntate Motaung nsu ditsebi tsa dinonyana kapa di-ornithologists oh yes ba hlalosa popeho ya ntse hore
ke shile ba tla kopana le dinonyana tse ding bua ntate wa ka maphelo a yona ha ya sarol Yes. e ka kwala dimitara tse pedi ba re ntate Motaung ha ba hlalosa ba re le ikgola yona Hey! le kgona ho bona ntho e le hole ba hlalosa ntate Motaung ditsebi tsa dinonyana kapa di-ornithologists Ah! ba re nsu lebaka le etsang e fofela hodimo feta dinonyana tse ding ha e fofeta mokgwa o dinonyana di fofang ka ona hobane ana inyolo ha e sa sebedisa maphelo a yona kore ha e sa tsamaisa maphelo a yona empa e dumella hore e phaphamane sepakapakeng Hallelujah. mme moya ha o le teng o tlo bona nsula e jwang e phunyeletsa ka hara ho ona nyolo Yeah. ke re ha e fihla ka hodimo ho moya e ba e otlolla maphelo a yona e re moya ona ha se moya o tlo nkuka empa ke moya o tlo nthusa moruti maina ya tamena Ah! e re moya ona ha se moya o tlo tla mpolaya empa ke moya o tlo tla mphedisa Oh yeah. gore moya ona ha se moya o tlo eta ka nna Ah, le khan. empa moya ona ke kwetliso ya Eh! gore moya ona ha se khutlo empa moya ona ke tshelwa Amen. tate Motaung ha e le ka hodimo ntse Oh! e ba ha e sebedise maphelo a yona ke kopa ke ya dimenentse ba re e a relax Hey, hey, hey. e a relax ha e sebedise maphelo a yona Oh! e a iketla moya o le teng e a relax Ya phumula. e a phomola nakong ena Ya phumula. re nakong ya lockdown ntate Motaung Oh, oh, oh. nswire ha ke sebedise maphelo Ke a phumula. ke a phomola Bua ntate. e re a ke hodimo le tlase ke a phomola nswire nkeke ka tshwana le dinonyana tse ding empa ntho e ke iketsetsang yona e molemo ke a re ke nka nako ya gore moya ha o le teng Hey! ke ska ba ka sebedisa matla Ha, empa le maphelo a ka a iketse phumula. ke phomole Phumule. ne ke re ke bua ka version ya Mzansi ke rile se ke tshile Hey! moya o le teng nswire re nke ke tshile ka hara moya Ntate wa ka hle. Hai. hobane ke a tseba e tshwere moya ona ha o kgutla ke tla kgutlela ditulong tsa ka hape ntate Motaung re tla re tlisa tshepo senona re kena ka hara diprofensi tsohle gore ntho re ka ra etsa nakong ena ke gore re phomole hanyane re ke re ema hanyane o fitlhela nako ena ya sekgahla sena sa coronavirus sekgahla sa yona se ya ntlhasa o fitlhela ebile e khusa rona ke re phomole hanyane Hallelujah. tate Motaung o ska re nako eo ntse e phomoseng o ska re nako eo e leng ka hodimo e lebetse gore na ke mang Ah! empa ntate Motaung e sebedisa nako ena Hey! gore e bane le ntho tse re di bitsang di-flashbacks Yes. nsire ke bopetse hona ke re ntho ena e keke ya nkgola Afrika Borwa mamela hantle maemo ana keke ya kgola Ha. empa re tlo kgola ka gore re phomole Ah! ntate Motaung ho na le matla o phomoleng ho na le matla ho duleng Ah! ho na le matla ho iketleng nako ena ntate Motaung ya lockdown ho na le dintho tse ngata tse etsahalang ka hara malapa re kgutletse ho bondeng hape Ah! re kgona ho bapala le bana ba rona hape re kgona
kgona ho dula le mafumahadi le mafumahadi a kgona ho dula le bontate hape. Re kgona ho hopola sepheo sa rona sa hore na re bo mang. Re tletseng lefatsheng. Ntate Motaung e re nke ko hopotse o seng hona. O re ntsu ka hare ho Bebele. Amen. E hlaha makgetlo a 38. 38 times. Me ha ba ntse hlaha makgetlo a 38 ka hare ho Bebele. Ena ke nomoro e tshwereng seporofeto. Bua ntate. Ntate Motaung Bebele e halalelang e se bua mantswe yana. Ha o ka wa ya ho yona. Evangeling ya Johanne. Evangeling ya Johanne kgaolo ke ya bohlano. Momamedi re serele Evangeling ya Johanne. Johanne kgaolo ya bohlano. Kgaolo ke ya bohlano Ntate Motaung. Re qale hona temaneng ya pele re theohele yona ha re qala ho tla mona empa e le hore nsihla makgetlo ana 38. Eba temana pele se re ka mora theo. Amen. Mokete o mong wa Bajuda wa eba teng. Mme Jesu a nyolohela Jerusalem, Johanne chapter 5 verse 1. Johanne chapter 5 verse 1. Verse ya teng re le tshwanetseng ha re ke mekgoro mehlano le ne le teng Jerusalem. Monyakong wa dinku. Le bitswang the testa ka Sehebere. Ho ne ho sekame ho yona bongata bo boholo ba batho ba kulang difofu le dihlotsa le ba omelletseng ditho ba neng ba ntse ba lebelletse puduo ya metsi. Hei! Ho bane lenyeloi le le theohele le tsheng ka mehla e meng. Mme le fuduwe metsi, mme ya neng a kena letsheng pele, hobane metsi a fuduwe o ne a fodiswa, le a ne a kula ka lefu lefe le lefe. Temana ya bohlano ke hona mo re yang teng re monna e mong. Monna e mong o na le teng moo ya kutsing ka dilemo tse 38 meno e le mmedi, 38 years. 38 years. Hallelujah. Me ditsebi le bahlopholli ba lentswe. Ba re sha makgetlo a ka bang 38. Monna o na dutse letsheng le yena 38 years. Maine o etsang jwale? Monna ena o na dutse 38 years. Maine o etsang jwale? Kakata. A dutse dilemo tse 38. Ntate Motaung a ntse a dutse. Ho sena mae a dutse letsheng. A emetse nako e nepahetseng. Eba morena Jesu o bua le yena momamedi wa tseba Bebele re morena Jesu ha mmona Afrikane a tseba o ba tsele nako e telele ya kula hore na o rata ho fola na. Ha mo botsa re na o rata ho fola ya kula nga mo araba re morena ha kena motho ya nkenyang letsheng. Ha metsi a fetsa fuduwa monana o ntse a dutse 38 years. Ntate Motaung ha ke supe hore re ka kgona ho dula ka hara lockdown. O phamisa pina ena. Re ka kgona ho dula. Re ka kgona ho dula re emele nako e tshwanetseng. Kgasha sena se ya tlase. Ha re se Modimo sebaka etse mosebetsi. Ai, Maine. Ntwa ena ha re ise Modimo ha re ska ba ra e lwana. E re Modimo ha e lwana. Ntate Motaung ha o phamisa kodilo lena. Hei!
Khotso. Hai, Maine, hey, ska wa hle monna. Ntate Motaung a ke tsebe hore na o kopantse ditaba jwang. Oho, benta. O di kopantse ka tsela e nngwe. Ai, Phapusi e ke leng ka hare ho yona. yes, Maine. O utlwa boteng bohle ba Modimo. Ke nakonyana fela re dutse. Ai, E tla re lockdown ha e fela. ai, Ntate Motaung, kodilo lena ke tsebo hore na ke mang a tsikietsang kodilo lena. hey, A ke tsebe na ke mang a tshwarang masapo ana ka tsela ena. hallelujah. A ke tsebe hore na ke mang. Oh, Moruti wa ka. Empa neng ke le mametse hantle. Kodilo lena ke le utlwa hantle le re kgotso. Ntate Motaung ha re ye lentseng la Modimo. Yes. Mme re a o lwana mmeno a sa itse. Ah, Ha ona makwana. A makwana a na le teng ba hale ba ka be ba le tshilo. Hobane ho ka bo sena ya ileng a emela. Re ka be re sewa ke history ba hale ha ba ne ba le tshilo. ai, History ka be re shebile mahlong e re bolella hore ha re tsebe ho emela. Empa seng hona Ntate Motaung. yes, Lentswe la Modimo le re ha re ka ra dula. Ha re ka ra mo emela. Ehlile ke yona ntho e nepahetseng. Isaiah kgaolo ke ya 40. Temaneng ya 30 a nang le motso le mong. Eba lentswe la Modimo le se le bua mantswe yana e ya ho yona momamedi. ah, Empa ba itshepelang Jehova. Ba bona matla a matjha. Ba fosa jwalo ka ntsu. Ba matha. Mme ha ba kgathale. Ba tsamaya. Mme ha ba fokole. ai, Maine. Ntate Motaung ha re ka ra tshepa Modimo nakong ena. Oh, yeah. Ha re ka ra dumela Modimo tshiung ena. Ai, E re ko bolelle tshiung ena ha re ka ra mo dumela. O tlo bona Modimo na o tlo tla etsa eng. ai, Ha re ka ra mo fa sebaka. Hore e be yena e sa mosebetsi. hallelujah. Ntate Motaung Re a kwala Mofokeng. ha re kwala Ntate Motaung seng hona. E mong le e mong Afrika Borwa. A re ke re dule nakwana. A re ke re dule boteng ba Modimo. Nako ena e tla ya e fete. Ntate Motaung re na le metsotso fela e ka bang e mene re ntano kwana. Moruti wa Matala bukeng ya moprofeta Ezekiel. re a bukeng ya moprofeta Ezekiel mommamedi. Kgaolo ke 30 a nang le metso e meraro. Re shebe moprofeta Ezekiel kwano. Ha ke dia Ntate Moruti o enke ka moo. Ntate Motaung ma kgaolo ya 33, Ezekiel chapter 33. Eba se bua mantswe ana e re. Mana pele re lentswe la Jehova la ntlela la re moramo thubua ho bana le ba setjhaba sa eno re ho bona. Ikara ke tlisetsa lefatshe la itse lerumo me setjhaba sa lefatshe leo se inkela monna hara sona.
ho mea sebohodi sa sona ha o bona lerumo le tlela lefatshe leo mme a letsa pala a eletsa setšhaba ha e mong a utlwile modimo wa pala a sa hlokomele le ha lerumo le ka tla la ya yena Maria ha ya tla ba hlong ya hae e ba ntate Motaung se buang mantswe yana ke mananya botshelela re ha ile sebohodi e ka se bona lerumo le tla se sa letse phala mme setšhaba se eletswe le ha lerumo le ka tla la ya le ye mong wa bona e tla ba yena shebe ka bokgopo ba hae empa ke tla batla madi a hae le tsoro la sebohodi e le wena mora motho ke o entse sebohodi sa ntlo ya Israele o tla mamela lentswe le tswang molomong wa ka o ba eletse ka lebitso la ka ntate Motaung lebaka la hore ba re eme mona hoseng hona ke hore re boele hape re eletse Afrika Borwa o ba temana bosupa re ha ele wena ke o entse sebohodi sa ntlo ya Israele o tla mamela lentswe le tswang molomong wa ka mme o tla ba eletsa Afrika Borwa re ka dula jwalo ka ntlo re ka tshila nakonyana maemo ana a tlo feta e sekgale ha re ka ra ikobela melawana ha re ka ra ema nakonyana ntate Motaung ho na le dintho tsene ke tla di bua empa ka lebaka la nako Amen. ke tshwanetse ke bolelle momamedi hoseng hona ke mo kope ka lebitso la Morena Jesu ha re ke re dule nakwana Ha re dule nakwana. re se modimo sebaka Ah. a e se mosebetsi Ah. ntate ka lebitso la Morena Jesu re ya leboha modimo wa ka mohale wa nnete ke a sebang maemo ke a utlwisisang se etsahalang mohale wa nnete modimo wa ka ke a ikobelang melao ya general le solela nnete le ikobela melao ya commander a ko re thuse o seng hona modimo wa ka hore re itokoretse ka hlafole lentswe la hao ka o fetisisa mme modimo wa ka re etse ho nepahetseng Afrika Borwa kokwanahloko ena modimo wa ka e be fete ka lebitso la Morena Jesu re a leboha ntate amen Mommamedi a ratang ke mo re fellang teng letsatsing lena re ntse re kopa tshwarelo nako nngwe marangrang a ka o phoqa re a leboha hle ntate Moruti Maine re leboha ho menahane lenanong la Makgulong a Matala.